Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Oras, Pilipinas, 42 minutos, lagpas po ang alas 7 ng pagkamorning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asing iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste.
sa On the Spot. Digdi na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Historic Kiliste sa On the Spot. Historic Kiliste sa On the Spot. Historic Kiliste sa Diyos malhay na pagka-morning. Diyos malhay na pagka-aga Bicolandia. Magandang umaga. Luzon, Visayas, Mindanao. First, second, and third district of Albay. Diyos malhay na pagkaaga probinsya ng Albay. Oy, siyempre pa po sa tuyong mga pagtaraid po na probinsya. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Happy Friday po sa Gabos. Uyog gulwan mga tuga. Biyernes na naman pala. Ma'am Nelia Marcaida, good morning. Good morning. Akalain mong Friday na naman palang tulos mga tuga. Makaskason. Makaskason mga tugang an Aldao. Mga tugang ambulan kaya sa tuyang naobserbaran mga tugang talagang puga-puga na mga tugang sa mga nagmamaot mga tugang na magdalagan man o ano ini o taga rin nagluway-luway na naman si Wi-Fi. O ipakiano daw kita sa mga nakatutok na po tabi sa tuya. Okay na. O tabati na orat na sa tuyang pagpuon mga tugang kan sa tuyang programa. O atab ng atab mga tugang nagpamati po an Aleko. Talagang atab na atab mga tugang nagpalsok adi. Maray na sa nato nagbiltada. Nagbiltada man sa natulos. Dahil na ngaya talagang late ka. Bago ngaya late ka talaga. Salaan mo pa ngaya si Aleko. Oy, sa liwat mga tugang Diyos marhay na pag-aga po tabi sa Saint Gabos. Sa Gabos po na nakaantabay na, sa Gabos po na nag-antabay, sa Gabos po na nag-aabangkan sa tuyang programa.
Oyan daw po kita ng Biyernes. Petsa 11 na po. Petsa 11. Petsa 11 mga tugang. Tindugon. Ini ang petsa mga tugang na tindugon daan. Petsa 11 mga tugang sa bulan na Agosto 2023. Sa kangayaan na. Ay, magsarabay-sabay liwat kita mga tugang sundo alas 9 po ning pagkamorning. Digdi po sa satuyang programa. Magrulistorya, magkukumustahan lamang kita mga tugang. Kasabay dyan mga tugang ang satuyang mga obserbasyon, mga pangyayari po tabi dyan sa luwas. Sa tuya po tabi iyan na pag-uurunan mga tugang. Digdi po sa laog ka sa tuyang programa, ngunyan po na pagkamorning. Ay, siyempre mga tugang ang programang ininahiling po tabi nindo sa paagi po kang Bicol Net TV. Siyempre sa pangalan po kan Bilog na Tropa, sa pangalan po kan Samuyang Station Manager Maestro SM na Lagtuon. And siyempre po sa pangalan po kan sa tuyang mga katuwang hindi po sa laog kan sa tuyang programa. And siyempre po sa pangalan po tabi nindo ka boss, na yaon po nakaantabay, yaon po padagos po na nagsusuporta. Yaon po padagos po na nagpapaabot ng pagtitiwala po digdi sa satuyang programa, digdi po sa Samuyang Istasyon. Maraming thank you po sa inyong lahat. Bueno mga tugang, bago po kita magpasiring sa satuyang mga pag-istorya, sa satuyang mga tema ngunyan na pagkamorning. Ay, batiyon ta muna kabos po na nagsisilibran kan sa indang mga kumpleanyo, kan sa inda po tabi na mga birthday, kan sa inda po tabi na espesyal na pag-aldao. Ay, sa kabos po na nagsisilibran kan sa indang mga birthday today. Happy birthday po. Good po, mapasa indo ang gabos po na biyaya, gabos po na kasiraman. Ang kasiraman, ihiras man po tabi nindo. Ang biyaya, ihiras man po tabi nindo. At amuyami man kaan. Sa kabos, to all the birthday boys and birthday girls, happy birthday po, tabi. Ay, na paglingawan bago po tabi, isipon kung ano ang ipapainom, ano po ang ipapapulutan. Ay, magpasalamat po tabi sa kagurang na dahil ang paglingawan mga tuga. Magpasalamat po sa satuyang kagurang na sa padagos po na pagtatao. Padagos po na pagtatao din tsansa, pagsusugpon kan satuyang buhay po digdi sa ibabaw kan kinaban. Siyempre po, happy fiesta po sa may mga kapiestahan ngayon na pagkaldaw. Ay, kaso hapon pala ng fiesta sa Tiwi. Diyan sa 1st District of Albangin. Belated happy fiesta po tabi sa Indugo. Nagdilumduban ta mga tugan kang mga panahon. Nakita librido pa. Yun mga fiesta dyan sa 1st District. Dahil hanggat kita dyan mga tugang na wala. Kundi ngunyan mga tugang, iba na ang panahon, medyo busy naman kita. Kaya dahil na kita nakapag-pasiring po sa mga propiestahan. Ma'am Bet ka na, magandang morning. Diyan po sa tuyang Kasurog. Ang sa tuyang dayupot na paraan tabay, supporters po diyan po sa may party po kan United Arab Emirates. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi po sa lahat po na ating mga kababayan. Diyan po sa mga kababayan abroad, magandang umaga po sa inyo lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. And syempre mga tugang, naman po sa nagsisilibran po kan sa indang mga anibersaryo. Happy anniversary po tabi sa Induga Boss. And syempre mga tugang, siringgan dati sa gabos po na may mga kamunduan, sa gabos po tabi na may mga gadan.
Siyempre, ang programa gini and ang BicolNet TV, palagos po na nagpapaabot man kasamuyang pakikidumamay, pakikisumaro po tabi sa indong mga kamunduan. Sa kabus po namin mga gandaan condolence. And siring man mga tugan, duman sa satuyang mga kababayan, nayaon po tabi sa panigning kamatayan. Yaon po sa manlain-lain na ospital, ay magparahay po tabi, magparahay, magpakusog, bangon, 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 bangon. Permit ang pinagsasabi mga tugang patindugon. Patindugon po ang dapat patindugon. Sa tuyang paghiramdam mga tugang, anuman po tabi nakadiripisilan, anuman po tabi ng mga negatibong nangyayari po digdi sa tuyang palibot, ay pirming isipon po tabi, igwa po tabi iyaning hangganan, igwa po tabi iyaning katapusan. Kaya pirmi siya nakitang pahit na pahit sana 09516230-749. Again, it's 09516230-749. Ayan po ang numerong pwede nindong apudan. Pwede po na nindong pagihan, kan sa indong mga mensahe, kan sa indong mga suwestyon, sumbong, agarangay, komentaryo, paghanga, asinibapa. 09516230-749. Siyempre mga tugang, pwede man po tabi ka mo na magpartisipar hindi po sa loob kan sa tuyang programa. Ay sa paagi po iyan kang pagpapadarakan sa indong mga mensahe. Dyan po sa comment box, comment section. Ano mahiling po dyan sa indong mga monitor. Paki-type na sa mga tugang sa indong gusto mo na ipaabot hindi po sa satuyang programa. And syempre mga tugang, naka-live man kita sa page ni On The Spot News TV. Magandang umaga po sa inyo lahat. Sa mga nakatutok po dyan sa On The Spot News TV. And also naka-live din po tayo sa kuyang personal FB account. Ay, kaway-kaway po ang gabos na nakaantabay. Yaon po nakasirip sa satuyang programa ngunyan na pagka-morning. Sir Gilbert Utival, magandang morning. Ang host po kang programang Kasurog ng Bayan, nakaantabay sa satuyang ngunyan na pagka-morning. Thank you so much namin sir. Good morning and sa bilog na Utival family. Thank you so much for watching. Sige mga tugang, 7:55 in the morning. And tamang oras. Kumusta po tabi ang sa kuyang mga panantabay ngunyan na pagkaaga. Good morning po, PM Tony. Pa-shoutout po, happy fiesta po sa Barangay Anislag, Daraga Albay. Oy, happy fiesta po! Happy fiesta po sa satuyang mga amigo, sa satuya po tabi na mga namumuutan, sa satuya po tabi na mga kasurog po dyan sa parte po kan Barangay Anislag, Daraga Albay. Fiesta pa lang nyo sa Anislag kang mga naglihis na taon, nakapag man kita dyan, nakapagpamiesta man kita dyan. Fiesta pa lang. Happy fiesta po sa mga taga-barangay Anislag, Daraga. Siyempre, pagbati po hali sa BicolNet TV. And siyempre, pagbati po hali po kay Sir Gilbert Utival. Ano daw kung magpasiring kita dyan? Ay, Ma'am Lynn Brusula, bueno, magandang morning. Dyan po sa may parte po kan City of Trula. Magandang umaga sa sakuyang mga paraantabay dyan sa 1st District of Albay. Ay, syempre, isabay na naman sa yung mga paraantabay po sa may parte po kan Malinaw. Sa mga paraantabay niya to sa may parte po kan Malilipon. Syempre po sa Banwaan man kan Bakakay. Nakaantabay man po sa tuya ngunyan na pagka-morning. Oy, good morning kay kay ex-cap Ed Barotilla, kan Barangay 3, Bakakay Albay. Nakaantabay man sa tuya kaso hapon. Alam ko hanggang ngunyan nakaantabay man. Magandang umaga po sa mga taga-Barangay 3, Ilawod, Bakakay Albay. And also, congratulations sa baka kay MPS, tayo po sindang arrested person. May kinaaraman mga tugang sa pagbayular kang sa illegal drugs. Kaso hapon mga tugang,
congratulations sa Bakakay MPS. Dyan sa detalye, ang detalye kan mga tugang at dyan pag-istoryahan tanig di po sa loob ka sa tuyang programa ngunya na pagkaaga. Uy, pasensya na nagsabit. Ayan ang problema kapag pag-aga, talagang ang sa tuyang halunan talaga mga tugang. Medyo kaipuhan mas apod kaipuhan mga tugang medyo kadakol pang dapat nagibuhon. Day pa dapat kondisyonon. Sige mga tugang, alas 7:58 ni pagkaaga. Also sa mga nakatutok po, sa mga nakatutok po tabi dyan sa may party po kan banwaan man po ng Santo Domingo Albay. Diyos marahay na pagkaaga po tabi sa St. Lugabos. And also kay COP, Genevieve Osirin kan Santo Domingo Municipal Police Station. Good morning po tabi sa St. John. And sa Gabos po, na mga barangay official na nakaantabay man po sa satuya ngunyan na pagkaaga dyan sa barangay San Isidro, Santo Domingo Albay. Good morning kay Kap Buji Barcena Balila kan barangay San Isidro, Santo Domingo Albay, na talagang mag-arayo o mag-arani mga tugang ang eleksyon. Talagang yaon po ang sa iyang pagreparo. Pagtao po tabi mga tugang ning aksyon. Pagtao po kan ayan na nakantabay si Kap Bunji Balsena Balila. Sabi ko tabi digdi sa kuyang programa tabi Kap na ikatabi mag-arani o arayo ang eleksyon. Ikatabi padagos or kumbaga yaon ang sa imong pagtao. Pagtao as in pagreparo kang mga pangangaipo kan sa imong mga kabarangay. At dahil dyan tabi Kap, dahil tabi dyan Kap, masigabong palakpakan tabi sa imo. Kasabi ko na gani, kita na sa tuyang paglibot-libot mga tugang, nahihiling ta po na sa Roan Barangay San Isidro kan Santo Domingo, sa may apod kini, matindi asin matibay na mamayo. At nahihiling ta mga tugang ang asenso kang barangay. Iyan mga tugang ang pinagsasabi ta na kung magkakaigwan yung pinilian mga tugang, so nahihiling ta mga tugang na apod kini, dapat mga tugang na i-retain sa pwesto, tabangan ta po ginana na magserbi sa loob po ning maabot sa 2 taon. Pero kung nahihiling ta mga tugang na obserbahan ta na bibihira nga ni maglibot sa barangay, abay na kaya. At yan tapag yung istoryahan tayo. At igwa kita kaya na mga obserbasyones mga tugang na apod kay na. So poon mga tugang kang may binilog sindang ordinansa mga tugang. Ma'am Daisy Nabia, good morning. Batiun ta muna si Ma'am Daisy bayaan kita kay na. Bati si Ma'am Daisy na sanaan sa kuyang parang tabay, babayaan pa ako. Difícil na pagkabayaan ako ni Ma'am Daisy. Ma'am Daisy Nabia, dyan po sa may barangay Sipi Candaraga, nakaantabay na po tabi sa satuya ngunyan na pagkaaga. Pa-shoutout naman po dito sa bahay at kay Bro Dick sa Farmers Daraga. Nakasirip kami sa programa mo. Pag mga araw kayo talagang kaipuhan ta basahon tulos ta. Alam mo, si Ma'am Daisy madali ini magtampo. Good morning once again kay Ma'am Daisy Navia and sa Bilog na Navia family dyan po sa may parte po kan barangay Sipi Daraga Albay. Opo sir, dapat po kasi may sinumpaan po kami sa mga tao sa Diyos po. Tama. May sinumpaan kamo sa tao and sa Diyos. Yan ang mga dapat mga tugang na daipaglingawan. Dahil po tabi dapat piglilingawan po tabi kan sarong elected barangay official. May dudumanon ta ka dyan. Pait na. Pwede ba kadabi Ma'am Daisy? Yan mga tugang magayunon mga tugang na pahayag ni Kap Buji Barcena Balila
na kapag dapat mga tugang, kung halimbawa ganiman sa nabagayan kung committed ka mga tugang, nag-commit ka sa sarong bagay, dapat panindugan mo yan. Dapat panindugan mo. Kapag nag-commit ka, nangako ka sa imong mga constituentes, dapat po mga tugang, itao mo sa imong mga panuga. Tanganing umabot man mga tugang ang pirilian, dahil ka kan manilingawan. Dahil ka manilingawan, maski dahil mo na kinakaipuhan mga tugang na magpara budabil pa. Sinda na po tabi mismo. Sinda na po tabi mismo ang madesisyon. Sinda na po tabi ang makusa na ikatabi inunus-nus po dyan sa balota. Ini si kagawad na hihiling tangayang magayon ang panggugobyerno. Saro ngayon sa daiman ngayon tulos na itao sa mga panuga, pero at least ngayon nagigibo ng paagi. Yan ang mga magayon pagkapag as i-obserbahin nindo po tabi sa itong mga barangay. Kung may mga siring kayan, iyan pangatugang ang mga dapat po tabi nindong ibugtak ni Raray. Bain na kamo kayo ito na sa mga nagkakapira na dahil mo mga mapaluwa sa harong pagbangge. Dahil mo nga mapaluwas pagbangge. Bain na kamo kayan. Bain na kamo kayan sa mga barangay official na abo po tabi manistorbo ang pagkaturong. Ini pagsasabi ko sa mga tugang saro ini sa mga apod kini, saro ini mga tugang sa mga narariparuta and na obserbaran ta mga tugang and pagpapaabot man sa satuya mga parantabay na igwa po kay mga siring kayan. Hindi natin linalahat mga kaibigan. Siyempre, aram taman po mga tugang, bako man puro parehas po tabi sa tuyang mga barangay opisyal. Pero pag mga siring kayo sabi ko na nga baka pag-umaw kay Kap Buji Balila, talagang kapag nagkapasiring kita dyan, kapag napaagi po kamo sa may barangay San Isidro, mahihiling po nindo sa kaibahan kang mga nakaaging panahon sa presente po tabi. Kang nakaaging I think kasuhapon, paitso pagbugtak mga tugang, kan mga solar light dyan sa barangay, dyan sa iyang nasasakupan. Sarong dakulang bagay iyan mga tugang na ano ang kagayunan. Isipon nito anong kagayunan mga tugang kang pagbubuktak kay mga street light. May naisiyan nga kita mga barangay, sarong barangay mga tugang dyan sa Banwaan ni Santo Domingo. Dahil nang pagpanabugtak yung mga street light na iyan, tagastos pa iyan kang barangay. Gastos pa kayo iyan sa bayan. Ay, inda ko daw sa inyo. Inda ko daw sa inyo. Hindi ko alam kung sa inyo mo po tabi nagkukuha ki-ideya ka na yung mga pinagbubudabil nito. Dahil na ngayon magpanadagdag pakiilaw, dugang pangayayan sa bayadan sa kuryente kan barangay. Dahil ang ganda isip mga tugang, dahil na isip, kagayunan mga tugang, kung ang sa indong barangay, ang sa indong natag, maliwanag, ano ang mga ano ang kinagayunan kaya? Lalo na kung medyo uruga kung man ang mga barangay tanon. Naku lang bagay pa na iyan na maliwanag mga tugang ang palibot. Halimbawa sa indong arong, dyan sa indong mga bahay. Sir Jomar Abanador Hardin, magandang umaga. Watching live in Legazpi City. Nakaantabay sa tuyang nyo na pagkaaga. Siyempre, good morning man kay Jackie Mirabona. Good morning to all, lalo na sa iyo, idol. Thank you so much. Tayo ko man pala sa tuyang nag-iidolo. Thanks mo din ako, Mr. Kay, basta permi mo man ipagpasirip ang mga nasisirip mong mga bagay na may kapupulutan. Gaya ng gaya ng alak, sabi mo balang araw, ma-realize mo rin na mas masiram ako kaysa sa alak. Iyo talaga, Ma'am Dice. Kaya ako din na nagpaparainom.
na-realize ko na. Gariya ko. Mag-inom ako kidae. Talagang puwerte man talaga. Hi, good morning kay kay Hermano, kay Jerry Kiliste. Diyan man sa may parte iyan kan Cavite. Thank you so much tabi Manaw. Sa pag-antabay. Sige, napunan ko sa nailan mga tugang, nailing ko. So apod kini, nailing ko mga tugang so mga development kan napag-urungan ta naman sa nailing mga tugang. Ini mga tugang ang dapat na pagkatid-atidon po kan sa tuyang mga kababayan na dapat po ang permitang iisipon ilingon po numero 1 mayormente mga tuga ito po tabi na apod kini dapat po igwa lamang ki progresibo o igwa lamang ki progress igwa lamang mga tugang ki apod kini pagbabago po ang sa indong barangay. Ngunyan, kung sa mga nakalihis po mga tugang na mga aldaw, sa mga nakalihis po mga tugang na apod kini taon, sa irarong po kan mga presenteng nakatukaw, na hiling po tabi nindo, dahil man po tabi iyan ki ano man lamang maski diit lamang na paghiro. Para lamang na mahiling nindo na mag-asenso man lamang sa indong barangay. Now this is the time mga tugang na ini po na maabot na penalian, ibugtak na po tabi nito so dapat po tabi na ibugtak dyan. Salidahan, so dapat salidahan. Laganan, bugtakan mga tugang, itong nahiling ka po tabi na may kapasidad na tabangan. As in, maski di mag-numero 1, ang sa indong barangay, at least may sinabi man lamang, mabistaduhan man lamang na saro na yan sa halimbawa out of pirang barangay sa munisipyo igba man lamang mga tugang sige naman putol po iyo talaga Ma'am Daisy sige ang putol talaga dahil bali Ma'am Daisy putol ang signal tabi basta bako sa na inay ang magputol tadipisil difficile tabi Ma'am Daisy. Dahil bali na magputol-putol ang signal, ang internet, basta bako sa na iniyang maputol tabi Ma'am Daisy. Difficile iyan. Magiging malungkot ang beshi ko. Sige mga tugang ikaw na po kitang 10 minutos. Makalihis po ang alas 8 ng pagka-morning. Lahat na mga-commercial mo na lagod kita. Riparuhon taman daw ang sa tuyang signal. Kung digdi sa tuyang live, nagputol-putol man. Sabi ni Ma'am Daisy Nabia, dumanda sa iya. Nagputol-putol. Salamat po sa gabos na nagsabay tulo sa tuyang programa. O yan, tamay ka mo. Mabilta niya pakita po mga tugang para po sa tuyang pang iba pang mga pag-oristorya. Ngunyan po na pagka-morning. Diyan sa na po tabi ka mo. Digdi sa naman ako. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Hoy, Philippine Standard Time, 13 minutos po, makalipas ang alas 8 ng pagka-morning. Tony Kiliste sa On The Spot. Tony Kiliste. Kiliste sa On The Spot. Alright mga tugang, oy, balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang pag-istorya. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Oy, good morning once again na sa mga nakatutok po sa satuyang ngunyan na pagkaaga. Ini po ang programang On The Spot. Siyempre po, nahiling po nindo sa paagi po ka na Bicol Net TV. Alam ka, o sige. Bago kita magpadagos mga tugang sa satuyang pag-istorya, oy, manahay na pagka-morning kay Sir SM Chief Romy Portem. Nakaantabay sa satuyang ngunyan na pagka-morning. Thank you so much nabi, Sir Romy Portem. Nakaantabay sa satuyang ngunyan na pagkaaga. Sa mga bistado tang naging extension manager mga tugang na talaga naman na talagang mabuot mga tugang. Kang panahon ta duman sa apod kayo sa Home Radio Legazpi kang panahon siyempre kang duman man kami nagpuro-programa na SM kang ng mga nakalipas na panahon dyan sa 92.3 Home Radio Legazpi DWIC na ngunyan. Thank you so much sa mga paraan tabay ta na sundo po ngunyan. Yaon po kasabay ta sa satuya po tabi na pagpuro programa. Bueno mga tugang, pirang aldaw na sana mapuuna po mga tugang ang muling magbabalik eskwela mga tugang an sa tuyang mga kaakian. Ngunyan mga tugang namamatian na po kan sa tuya po tabing mga kababayan. Kumbaga namamatian po mga tugang ini po na pag-abot sa pag-aumento mga tugang sa pag-increase sa mga din nakasabot kang pag-aumento sa pag-increase mga tugang sa may dikit mga tugang na pag-iro sa presyo po tabi mga tugang kan mga nagkakapirang gamit pang eskwela. Mati na po iyan mga tugang kan mga nagkakapira po tabi na mga panabakan. Pero ang satuya po mga tugang siguro na pangapudan po duman sa satuyang mga sa mga kamagurangan if ever man po naigwa po kamuning mga estudyante na mga karalasi po ngunyan na taon. As early as now po mga tugang, pwede sir na kamo na magpaliit-liit po na magbakal-bakal kan mga gagamiton po kan sa indog mga estudyante. Tangani po mga tugang na alam ta mga tugang, ano daw kung ang DTI mga tugang
igwa na sindang pinagpaluwas kaining mga kasuguan. Regarding mga isa pero pigiling taga igwa na po yan mga tugang ano. Pero sabi ta na nga kung igwa naman sila po na pambakal, igwa naman na pagditiita na po tabi nito kasi habang paparani po tabi as expected, habang paparani po mga tugang ang karalasihan, halos oral daw mga tugang nagkakaigwa yan yung pag-umento. Ini dapat ang mabantayan po tabi kan Department of Trade and Industry or kan DTI mga tugang. Tarap tayo ko kinipig papaluwas, alagad may mga nagkakapira na gusto man kumita, gusto man pirming makadubli ng dilensya, ini ang dapat na higpitan mga tugang siguro. Ini ang dapat na hilingon si Iripon mga tugang ngunyan kan Department of Trade and Industry na matawanan ng magkakanig kong pinalidad. Takairak man po tabi kan sa tuyang mga kababayan. Tamating-mating na po talaga mga tugang ang inflation mga tugang. May kinaaraman po sa mga presyuhan po mga tugang, sa mga sa mga prime commodities. Na talaga naman mga tugang na padagos po mga tugang ang paghiro. Padagos mga tugang ang paglangkaw kang presyo. Sabi talaga ni ang nakikita so mga junk food pagka mga tugang na nababakal ta dyan sa mga tindahan. Dati tulo ay 4-5 yan. Ngunyan tulo 5 na. Anong masunod kayo ni? So dating apiso mga tugang. Mga tugang pinisir ng maging asingko na iyan. Kaya iyan ang dapat lalo na pag may mga arog kayo ni mga tugang na season. Yung pagbabalik eskwela mga tugang sa ini sa dapat mabantayan na igwa po kay mga nagkakapira talaga na mga pasaway ba ng mga negosyante na palabaw man po, okay lang po tabi magdordelin siya. Tasaro iyan po mga tugang kaya ka nga nagnegosyo, taganing apod kini makadordelin siya man lamang mas kidikit. Pero mga tugang baguman sa palabawon. Dahil po pagsamantalahon. Dahil po tabi pagsamantalahon ang pagpatong po. Pagpatong po nga tugang sa mga presyo. Dapat susakto sa naman. So igwa man so apod kini igwa ka man lamang kidit na dinensya and also so sa parte man po kan parabakal. So bago man masyadong magabat po mga tugang. Saro iyan sa atab pa na naobserbaran mga tugang kan sa tuyang mga kababayan, lalo na sa mga kamagurangan na may mga pigpapaklase mga tugang, even yung mga students, sa mga dain na po nagsindahan na mismo ang nagbabakal kan sa indang mga gamit. Ini po ang sa indang ini po mga tugang ang sa indang naobserbaran na galing halos dakula ngayon. So paglangkaw kang presyo, so paghiro kang presyo. Sana naman sa part po kan DTI ma-monitor po tabi ang mga siring kaini. Ma-monitor po tabi ang siring kaini po tabi na sitwasyon. Tangani po na halimbawa pa so mga nagsasamantala matawanan ng panalidad matawanan po mga tugang ning pinalidad tangani po tabi mga tugang dahil na mag-uturo o dahil na may mga mabiktima pa. And also sa man mga tugang ngunyan sa apod kini sa initialmente mga tugang na nakuha niya itong impormasyon. Ini mga tugang ang mga presyuhan ngunyan na paparani po tabi ang karalasihan. Kung saan mga tugang nagpapakul po sa 5 pesos, 7 pesos po tabi ang presyuhan po tabi kan papel. Mantang sa mga notebook mga tugang, igwa po ning nagpupuon sa kantidad 22 pesos, sundo 23 pesos po mga tugang. Depende pa iyan sa klase. And also,
sa mga ballpen, 5 pesos sundo, 7 pesos man mga tugang. Siyempre, depende man po yan sa klase po. Amantang sa Crayola, sa mga Crayola mga tugang, 34 hanggang 95 po mga tugang ang presyuhan po kini. And also sa lapis, igwang 9 pesos, sundo 14 po tabi. Yan ano, and na hiningta na presyuhan mo niyan po mga tugang. Sa manlain-lain po ng mga school supplies. And pagkabot man mga tugang sa tumbler, nagpapakol mga tugang sa 50 pesos, sundo sang gatos. And sa bag, sa mga kids bag, para po ini sa mga elementary, 160, sundo 300 pesos mga tugang. And presenting presyuhan mga tugang unyan sa merkado. Yan ano. Kaya sabi ta na nga ni, so may mga pambakal naman sa na po tabi, dahil na po paghalaton, so apod kayo na so last hour, o dahil na po tabi pag-alaton, so peak hour, tangani po mga tugang na makapag bakal ka mo kan mga kinakaipuhan po kan sa indong tangani, makaiwas po sa susuan, and at the same time po mga tugang, samantalahon, urawang dahil pa po tabi, naglalanggaw po ang presyo kaya. At yan ang sa tuyang mga narari pa rin mga tugang kada bes na nagkakaigwa po tabi or ining pag-abot po kan balik eskwela, ngunyan po tabi na taon, 2023 sundo 24, alat ka sa ibong kayan mga tugang, nagpagirumduman po tabi and sa tuyang mga otoridad duman po sa mga liwat po mga tugang na nagluluwasan po mga tugang, nagkakaralat po mga tugang, igwa na ning mga insidente mga tugang na nagluluwasan po, nagkakabiriktima ka mga peking kwarta. Apod kayo ni mayormente mga tugang sa 1,000 peso bill. Yan po ang apod kini, iyan po mga tugang ang nagsisirkular ngunyan sa mga merkado publiko na igwa po ng mga nagkakabiriktima naman ng mga 1,000 peso bill. Kasi hindi ko naman ang mga madalion po mga tugang na mapeke na peso bill ng kwarta, hindi po sa satuya, ini po ng mga 1,000 and also sa 200 peso bill. Iyan ang sa mga usually po mga tugang, mga usual na napipeke mga tugang. Kaya duman po sa mga negosyante, duman po sa mga parabakal, always check po nindo ito po na mga kwarta po na ipinag-uuli po tabi sa indo, and also sa mga negosyante po sa mga pinagbabayad po tabi sa indo. Igwa na pa lang mga nakalihis na daw, igwa na po ng mga naitala na naman na nagkakabiriktima po kayong peking kwarta na nagsisirkular mga tugang, ngunyan po tabi na basta, and also pig-expect susog mga tugang base ini sa mga kung babalikan ta at mga peking kwartang ini mga tugang, usual nagluluwas ini mga tugang kapag pag-abot paglaw kang birmans, ngunyan na atabatam, o gusto pa sana, igwa na po kimaga na nanotaran, igwa na po kimaga na bibiktima kayo. Kaya permita po i-verify, i-check mga tugang bago kita magtalikod, bago kita, halimbawa ikasarong parabakal, nagbakal ka ngayon sa sarong tindahan, nagbakal ka sa sarong establishmento, bago ka maghahali dyan, magtalikod, i-verify mo, ilingon mo kimarayan sa imo itong kwartang ipinag-uli sa imo. Tangani na dahil ka pa nagkakarayo, minsan arog ka, so minsan nagkakaigwa ki diskusyon, kaso bago ngayon dahil mo pa iniling, baka ngayon bako man iyan, so itinao ko sa indo. At the same time, duman man po sa mga
mga negosyante, dapat po maging maikmat man po kamo sa mga ipinagbabayad po tabi sa indo. Ayan ano, an sa tuya sa na po tabi na pagginumdum po tabi sa indo. Tangani po, ngani po tabi di po kita mabiktima, di po kamo mabiktima. Kaya ni po ng mga kawatan na talaga po na yaon po an sa indang pag aprobitsar man mga tugang minsan ka mga sinang kining kamugtakan na mga pag mga matatamo, pag talagang ano, iyan ang sa indama ng mga pinagsasamantala mga tugang. And also mga tugang katakod kayan, may duwang eskwelahan mga tugang sa Albay na sako po kang pinag-aapod na 6 km permanent danger zone kan Bulkan Mayon. Ipapasarado po mga tugang kang DepEd Bicol. Kung sa in mga tugang ano, iyan ang saro sa ipinagkumpirmar mga tugang kan Department of Education, DepEd Bicol, na igwa pa mga tugang ng duwa mga tugang na eskwelahan, digdi po sa probinsya ng Albay, na nasa loob po kan permanent or 6 km permanent danger zone. Ini po mga tugang ang Calbayog Elementary School, o dyan po iyan sa Banwaan po ning Malilipot or Banwaan kan Malilipot Albay, asin sa Magapo Elementary School dyan po sa First District or dyan po sa siyudad ng Tabaco. Ini po na nagkaduwang eskwelahan, totalmente ipapasara po mga tugang, dahilan po mga tugang nga digdi sa peligro na nahiling po mga tugang katakod po kaining pag-alboroto po kan Bulkan Mayon. Sano mga tugang sa nahiling po kang Department of Education at DepEd Bicol na lakdang na sa indang gigibuhon, ini po tabi na pagpapasara. Kung sa in mga tugang, sigon kay DepEd Bicol Regional Spokesperson na Mayflower Humamil, sa indang isinagibo mga tugang na MANCOM meeting, nagkaigwan ng kasuguan mga tugang si Regional Director Gilbert Chansan sa Division Office na kinakaipuhan ng isara ang naunang bita ng mga eskwelahan. Kung saan mga tugang kinakaipuhan subuot na makipag-ugnayan ang mga SDO sa LGUs sa pagpapasara ng mga naunang bita ng eskwelahan. And sa oras mga tugang na tuluyang maisarado po ini, dahil na po ini ipapagamit para po sa mga mag-aaral. Subot sabihin mahanap mga tugang ning panibagong lugar na pwede sir po na mapagtugdukan kaining mga kaini po na naunang bita ng duwang eskwelahan. Mahanap mga tugang sa hihapot na kung for the meantime sa po tabi magibo o sa po gigibuhon ang ato kini mabalik eskwela na sa mga ining mga apektadong apod gani siguro maski si Mayor pwede kini magsimbag saro sinda sa mga ahensya na may concern kini abot digdi mga tugang sa pagpapasara kaini na nagkaduwang eskwelahan po dyan sa First District. Sa daw ang pwede sir na i-relocate ini. Sa daw mapadagos kan sa indang pagklase. Ngunyan po tabi na ralaugan. Tasigon digdi mga tugang sa pahayag. Kinakaipuhan ng maghanap ng lugar na pwede sir na paglipatan po tabi ang LGU. Ngani po masiguro ang kaligtasan kan mga estudyante. Kung saan mga tugang sa totalmente bilang o sa total na bilang na more or less 2,000 na 2,000 ba yan ayo na mga estudyante ang apektado po kaning pagsasara kaning naunang bita ng eskwelahan. Kung saan mga tugang more or less 100 na mga panatukdo man mga tugang ang apektado man po tabi kay ni.
na pag sasara kay ni po tabing na unabitan ng duwang eskwelahan. Ano, magayon talaga pag siting kini na nahiling tayo. Yan ang kagayunan kini na mag-isip po mga tugang kay itong long-term solution. Bako na tamili igwa po tabi ning mapagalon baga ni nakadabes tabati ang bulkan mayon permanente po ning yaon sa tuya. So as expected mga tugang yearly nagkakaigwa po tabi ni pag-abolido po ang bulkan mayon. Kaya sa mga tugang epektibo na lakdang nagigibuhon po sa lado po kan Department of Education. Ini po, paghahanap po ng malilipatan po kay na nagkaduwang eskwelahan po dyan sa First District. Tangaling, siyempre pa, ang mayormenting katuyuhan kay so kaligtasan po kan mga estudyante. And at the same time, they po na-istorbo. They po na-istorbo and pagklase po, pag-adal kan sa tuyang mga estudyante, kada bes po na nagkakaigwa. Di pag-alburuto ang Bulkan Mayon. Bueno mga tugang, oras 34 minutos, lagpas po ang alas 8 ning pagka-morning. Commercial muna kita mga tugang in the station break. Mabiltanya kita mga tugang para po sa pagpapadagos pakan sa tuyang mga pag-istorya. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Diyan sana po tabi kamaw. Digdi sa naman ako. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. By Philippine Standard Time, 36 minutes makalipas po. Makalipas po ang alas 8 ng pagkaaga. Historic Kiliste sa on the spot. Historic Kiliste sa on the spot. Alright mga tugang, balta na po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang pag-istorya. 37 minutos po. Makaskason na daw. Makaskason mga tugang ang oras. Nailing mo na yan.
alas 7 or parang kailan lang ang kita po mga tugang nagpupuon kan sa tuyang programa. Ngunyan, ano pa man kayo ni aranin na naman kita sa aranin na naman po kita sa aranin na naman kita sa oras di peligro. Alright mga katugang, katakod po kan sa tuyang Bantay Bulkan update. Panagos po mga tugang ang pagtabang kan Philippine Red Cross o ining PRC sa mga mayon evacuees mga tugang sa probinsya kang Albay. O kung saan mga tugang sigon sa PRC basado sa saindang pigigibong Mayon Operation 2023, uminabot na mga tugang sa 1,544 litro ng tubig ang na-distribuer mga tugang sa maabot sa 39,433 na individual. Kasabay nigdi mga tugang ang mga pagkaon and so iba pa mga tugang na apod kini iba pang mga ayuda mga tugang and igwa man po mga tugang ning uminabot sa 1,514 ang natabangan po sa pagtaon ning psychosocial first aid as in child-friendly space activities sa 4,341 na kaakian as in nasa 3,000 na pamilya ang natawan mga tugang ning hygiene kits, sleeping kits as in jerrycans. Sa ngunyan mga tugang nagpapadagos ang PRC sa paagikan sa indang chapter sa probinsya sa pagtao mga tugang ning tabang sa sobra Kenya 5,000 na pamilya sa mga evacuation centers digdi po sa manlain-lain na probinsya, manlain-lain ng probinsya, manlain-lain ng munisipyo sa probinsya po tabi. Ini sa mga magayon na tapadagos po ang padagos po ang lakdang na pinagigibo po kang Philippine Red Cross. Ano na po ngani mga tugang? Tasabi ta na ngani. Ini ang saro sa magayon ngunya na matutukan. Tada hiling ta igwa po ning mga sa presente. Igwa po tabi ning mga munisipyong bastante sa pagkaon. Bastante sa mga ayuda. Walang tigil nga ang ayuda. Walang tigil mga tugang ang pag-abot kan alam maski sa mga sa cash aid nahiling ta mga tugang na padagos po tabian na pag-arabutan pigpapanao po mga tugang sa manlain-lain ng mga evacuation center. Sa ibong gayan mga tugang mas magayon man sa lupa sa magayon natutukan mga tugang ining pag-abot mga tugang sa psychosocial ini po mga tugang may kinaaraman para duman po sa lalo na sa mga kabataan importantihon po mga tugang na magkaigwa kayo na psychosocial first aid as in child-friendly space activities. Kumbaga mga tugang tangani na kumbaga maibsan sa indang pagkaburyo. Siyempre, so sabi ta na nga ang sitwasyon po tabi sa mga evacuation center lalo na kung bako so sa imong pangural daw na kinasanayan, dipisilon po tabi ang pag-adjust kaya. Dipisilon po ang mga adjustment na apod kaya dipisilon po ang adjustment na piga apod dyan pag abot sa siring kayo na. So dahil mo ang kinatuodan na lugar. So dahil mo ang kinatuodan na mga aktibidad sa pangural daw, dipisilon po ang pag-a-adjust dyan. Kaya sa paagi kayo ni psychosocial intervention, dakulao na katabangan ini bako sa napo tabi sa mga kaakian even mga tugang digdi po sa mga kamagurangan na daiman sanay po tabi na wala ning apod kani wala ning pinagigibo or so iba day po sanay na walang baby time. Yan ang mga dapat po matutukan ko niyan. Matawanan po ni sa dapat na matawanan ng aksyon pansin mga tugang
Pag-abot po mga tugang digdisa sa pinagapod na psychosocial intervention, kumbaga magkaigwas sinda ng mga aktibidad, kumbaga na nga na pwede sir nindang paglibangan, pwede sir po tabi ninda na pagtuunan po kan sa indang mga oras, para mientras po na yaon po sinda nagtitinil sa mga evacuation center. Kaya saludo kita sa mga nahiling tang mga organisasyon mga tugang, non-government organization, and sa iba pang mga organisasyon mga tugang na nagpapasiring po sa mga evacuation center para po magsagibo ng mga siring kaning aktibidad. Nahiling ta na igwa po ning mga lakdang na pinagigibo ang mga nagkakapirang NGO and sa iba pang mga grupo individual, may kinaaraman po tabi digde. Igwa nga ni kita kaytong nahiling mga tugang sa mga aktibidad mga tugang na may kinaaraman ngayon sa kumbaga pinagtutukdoan mga tugang. So sa tuyang mga kababayan na yaon sa evacuation center, kung paano ngayon maghibo ning banig, mga ano ganyan mga workshop mga tugang kung paano ngayon maghibo ning tinapay, mga ano ganyan aramtaan test na mga tugang. Igwa kayo ng mga dyan sa first district na iling igwa kayo ng mga araw kayo na programa. Sa mga mahihilig ngayon sa paggibo ng mga paggibo ng mga bado, mga dressmaking, igwa po kayo mga siring kayo na nahiling kitang programa na ipinagdadara po tabi sa mga evacuation center. So iba man, paano ngaya ang paggibo ng istorya? Dayman. Halos. Yan niya sa mga nabi. Sa pag-start ko ngayon sa evacuation center, sa raw kaya sa sakuyang naokdan ang pag-ibo ngayon ng istorya. Sa mga nadadangog ko ngayon sa sa kabilang sa kabilang kampo, sa mga na-experience na ninda. Okay, ngayon pag uli ko sa samuyang harong, dakunan ngayon akong naokda. Iba man ngayon iba man pala sa naokda na at ang permi niya pala naka-istoryahan. So leader kang porok leader, kan mga mosa. Iba man so na-adapt ni Manay. Alright mga tugang, alas 8:45 din pagkaaga sa iba pang mga istorya mga tugang. May kinalaman ini mga tugang, dangog ka mo. Ngunyan baga natapos na mga tugang sa mga natapos na mga tugang so SIM card registration. But still mga tugang, igwa pa kita ning mga nare-receive na mga text messages, mga mensahe mga tugang sa paagi ng cellphone na nagsasabing katakot pa kaya ini po mga tugang sa ibong kayo mga tugang na maigot na kampanya. Kaya ning SIM card registration na ini igwa man giraray mga tugang ang kahapotan kan sa tuyang mga kababayan na akala ko ba ngaya kapag isagibo na ngayon, naibatas na ini o na naging matarayin po ngayon pag SIM card registration na ini, wala na kay mga siring kayo kitang matarisibi, wala na kay mga siring kayo mga incident ng mga mensahe na nare-receive po ang sa tuyang mga kababayan. As of ladies, mga tugang igwa ki mga nagluluwas. Actually, ako nga igwa ki na-receive ka sa sarong banggi. Big message ako mga tugang. Big message ako mga tugang kung kung ako tabi ng gana ning 10,500 pesos
uyog-uyogon mo an. Sisay ang maabog dyan, kwarta na bagay yan. Kundi may mga nahiling kita. Siyempre, basta day man kita pwede sila na magtubod-tubod dyan. Ingwara naman kay mga, kung gusto mo ngayong maklay, mag-login ka sa mga siring-siring kayo na eh. Poon sa poon mga tugang. Same format. Poon sa poon mga tugang. Kaya ini pangapulan sa satuyo mga kababayan. Ade, kung alam ninyo sa sandong sa diri mga tugang na dahil man kamo nag-orientra sa ano ba na mga papromong iyan. Paano ka man manggagana in the first place? Ikadawa, paano nakuha sa numero mo? Pantulo, sa ibong mga tugang kaini na SIM card registration na ini, yan man ang pinag-expect man sana po ang kahaputan kasi tayo mga kababayan, nata po tabik na padagos. Igwa po tabik yung mga nare-receiving siring kaini. Okay lang sana sa mga nare-receive mo bagang mga mensahe sa mga nare-receive mo mga mensahe, text messages sa cellphone na nagsasabi ngayang apod kayo na ang pogi-pogi mo or ang ganda-ganda mo. Okay lang ito. Dahil iba pang istorya dyan, okay lang, no question na yan, totoo man. Pero pag mga arog kayo ni mga tugang na nanggana ka ng promo sa indang puro foundation, iyo mang kiraray. Kaya mga tugang sigon sa NTC, pwede po na direkta mga tugang na ipablock as in iranis sa National Telecommunication Commission ang numero na nagsisend mga tugang ng mga scam messages. Ini mga tugang ang pinagtauanan o pinag-unambitan ni NTC Bicol Legal Officer Attorney Judy Ann Bilanghel kung saan mga tugang sa ibong kan pagtatapos kan SIM registration dakol pang scam ang nagdalakop arog kang yun nga sa pinagsasabi ta arog kang mga mensahe nang gana ka sa sarong promo magpadala ning kwarta pag-verify ning bangko sa pa ining pag-abot sa sa imo nga yang bank account madiding activate na. Sabi ko tayo man ako ngunit sa presenting siring kaya yan dahil man madiding activate ito paingurag ang lawag kayo ito. Abay daw ngayon ako pagparambog ito nyo so utang mo nga ngayong 50 pesos dahil mo pa naman. Ngayon na pabayaran, paano ka pang, paano. Pero iyan mga tugang, saro sa mga mensahe mga tugang, saro sa mga nananisipikan sa tuyong mga kababayan na mga mensahe iningani po na nagsasabing nang gana ka sa sarong promo, pag-verify ng bank account, or pagpindot kan link asin iba pa. Kasi mga tugang pinag-unambitan pa ni Bilanghel na kung mabiktima ka mga tugang kang naunambitan ng scam nabiktima ka kang scam kasi nagkaigwa ng danyos arog kan nagpadala ng kwarta sa scammer, pwede ining report sa mga law enforcement agencies asin sindana ang magiging responsable sa pag-aram kang identity kang mga tagsadiri kang number. Kung saan mga tugang pwedeng magpaabot o mag-send ng complaint sa paagi mga tugang kan sa indang numero sa Globe mga tugang 0917-850-7751. So may mga gusto po na ipaabot na complaint sa NTC, po ang sa indang numero na pwede po tabi nindong paagihan kan sa indong mga reklamo na in kaso mabiktima po tabi ka mo. 0917-850-7751. Mantang sa Smart 0919-0771-302. Again, it's 0919-0771-302. Ayan and sa email ng NTC Bicol
i-type sa na po legaspi@yahoo.com kung saan digdi po isi-send ang screenshot kang na-receiving mensahe kang scammer asin sa indang consumer hotline na 1682 kung saan mga tugang inida po tabi available sa bilog na nasyon 24/7. Aber daw ang 24/7 naman na iyan. At nakul kita kaining ahensya di gobyerno mga tugang na aramta 24 oras ngayon kaming nakatutok. Pwede ngayon tabi nito kaming paabudan ning pwede ngayon kami paabudan in case of emergency. Nakapirang dial ka na, nakapirang ano ka na, apod, nakapirang mensahe ka na, wala. Ito pa lang, 24 oras, su numero, aktibado, pero wala man kimasimbag. Mas pa rin nangyayari ini sa mga munisipyo, ano? Mga scam. Punta mo ngayon may problema, o hindi ngayon ang numero, apudan ngayon. Hindi ngayon apudan tatulos ngayon masimbang. Paano tatanda ngiturog so bantay? Nangiturog mga tugang sa operator. Pahit na so apod mo tayo may emergency sa indo. Wala ginagaakudir. Ito pala, 24 oras bukas, su numero. Pero sumasimbag, turog. Yan ang problema. Kung saan mga tugang nag-abiso man ng opisyal na kapag naka-receive mga tugang ng mensahe ng scam, i-block sa cellphone ang number maging alisto sa mga mensahe asin sa konbinyente sa parte kang user, filing a report sa hotline o irali sa indang opisina. Sabi na daw, saro ini mga tugang sa mga saro unyan sa mga after kaining SIM card registration. Saro ini mga tugang sa na-experiencean, saro mga tugang sa mga nagiging problema po kan sa tuyang mga kababayan. Bako lang di sa Bicol, kundi po di sa tuyang nasyon, na iba po ng mga siring kaining insidente na nakaka-receive po tabi sinda ning mga scam, text messages, and iba pa. Kaya yan, manhay na pinagpalawas ini kan NTC itong mga numero, and I'm sure duman po sa mga nag-report, i-search lang po tabi nindo, aram ko may page man sinda para po sa indong mga queries, para po sa mga kahapotan, para po duman sa mga sa naghano kan numero, i-visit po nindo sa indang site, and mahiling po tabi nindo duman. Ito po ang mga numerong pinag-unambitan ta. Digdi po sa laugan sa tayong programa. In kaso po, magkaigwa ka mo ning apod kini, magkaigwa po tabi ka mo ning or maka-experience po tabi ka mo ning siring kaining problema, o maka-experience ka mo ning siring po kaining sitwasyon. Ayan po ang dapat nindong apudan. Tangani po na makipagpaabot po ka mo ning reklamo sa indang opisina. Ayan na lang mga tugang sa iba pang mga istorya. Congratulations po sa Bakakay NPS sa pagkakada ko po kan sarong regional recalibrated high value individual drug personality under Kaplan Mepedron. Kung saan mga tugang ipinagibo po ang ipinagsagibo po mga tugang ang naunang bito ng operasyon sa kasuhapon August 10. Pinanginutan mga tugang kang PNP Anti-Illegal Drug Operation o ini mga tugang na drug bypass. Kung saan ang operatiba po kang Bakakay Municipal Police Station sa pangingenot po ni Police Major Carlo PD OIC kang Bakakay MPS kasabay po ang iba pang unit nagkondukta po tabi ning bypass operation na ginibo po tabi dyan sa Porok 5 Bakakay hindi Bakakay Albay. Kung saan mga tugang na kumpiskar po sa suspetsado ang sarong small heat sealed transparent plastic sachet na may laog po na may nagtutubuda na white crystalline substance suspected as shabu with estimated value of 34,000 pesos with estimated weight of more or less 5 grams. Sarong one red Winston cigarette pack containing 2 pieces
small heat sealed transparent sachet containing white crystalline substance locally known as shabu. 1 lighter, 3 pieces cigarette, 15 pesos, 15 pieces, and 1,000 peso bill na ginamit po na budol money. And also, sarong 1 genuine 1,000 peso bill with serial number XA86539 and duwang sachet po mga tugang ning heat sealed small heat sealed containing white crystalline substance locally known as shabu. Nakadakong suna kong piskal pa lang di mga tugang ade. And locally known as shabu with estimated value of 27,000 pesos and weighed more or less 3 grams and 1 gram during search. During the apprehension, the accused was apprised the nature of his arrest and apprised his constitutional rights in accordance with the law and anti-torture law. The arrested person was immediately brought to the Bakakay MPS for proper documentation and disposition. Ayan na daw, congratulations sa Bakakay MPS sa walang tigil na pagsawata. May kinalaman po mga tugang sa illegal na droga. Dakulang bagay iyan mga tugang na sa siring kaining paagi mapupugulan man mga tugang itong mga illegal na mga aktibidad. At sa ini sa mga kung ikukonektar mo mga tugang pag mga siring kaini ang user magibo po mga tugang ng paagi maka-score po sa natabi. Kaya ang user mga tugang magibo ng paagi tangani po na makapag-score po, makapag hit po kayong mga illegal o pinagbabawal na droga. Sa araw kayong paagi mababawasan po tabi. Lalo na ngunyan na nagrarani po ang kapistahan dyan sa Bakakay. Dipisil kong naiano na ini. Na isistema na ini. Dipisil mga tugang. Yaon na dyan sa mga insidente ng mga data pinaglalauman mga tugang. Kaya, magayon and congratulations po sa Bakakay MPS. Sa senda po na matarayong pong sinagibong bypass operation sa pagkakaresto po mga tugang ng satong persona. Alright mga tugang, oras eksakto po alas 9 ng pagkaaga. Dakul pa ko kitang pag-istorya kundi sa Lunes naman at mga naan man mga naan man sa Lunes naman kita po tabi magisarabay-sabay po tabi digdi sa satuyang programa. Ini po ang programang On The Spot mga tugang. Siyempre po nahilingin daw sa paagi po kan Bicol Net TV. Siyempre sa Panginoon po kan sa muyang station manager Maestro SM Nel Antuon. Sa pangalan po kan sa tuyang mga katuwang sa loob kan sa tuyang programa. Siyempre po sa pangalan po tabi ni Dugabos na uyan po padagos sa nagantabay, padagos po nagpapaabot ng pagtitiwala digdi po sa satuyang programa. And siyempre po sa mga nag-share and sa nag-like sa mga nagantabay duman sa sakuyang apod kini sa sakuyang personal FB account kasubago. Salamat po tabi sa Dugabos. And also sa mga silent viewers, thank you so much po tabi sa indo so mga nakaantabay abo po mag-comment pero nakaantabay po tabi sa satuya Diyos manhay na pagkaaga po tabi sa indo gabos. Alright mga tugang, luway-luway naman kitang mapaalam po digdi sa laog sa tuyang programa. Ini po ang pambiyernes na edisyon ng programang On The Spot. Siyempre nakasabay po tabi lindo dahil iba sa indo po tabing amigo. Ang kasulog po kami mga tultol na gibo. Alagad kontorranyo kan may mga salang gibo. Tony Kiniste mga tugang at your service. God bless and bye. Keep safe Bicolandia. Enjoy the rest of your weekend. Happy Friday po sa gabos. Ingat po kita gabos. Bye-bye. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal.
Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano, Word